Lelo Panyaso Voice Box, Mr. Bula akunena kuti olemekezeka mayi Gertrude Mutharika omwe ndi First Lady wa dziko lino la Malawi patakali pano ali mu mzinda wa Washington DC mu dziko limeneli la United States of America. Mukulankhula kwawo Mr. Bula akuti mayi Mutharika ali ku America chifukwa chokuti afuna kukabisa ndalama zimene aba za Amaryllis Hotel. Ifanyasa Voice Box tilibe nazo mboni zimenezo. Chimene tikudziwa chokuti olemekezeka First Lady achita kuyitanidwa ndi a First Lady a dziko limeneli la United States of America mayi Melania Trump kutakhala nawo mkumano umene mu Chingerezi akutcha kunena kuti fostering the future together. Kumkumano umenewo amene wa First Lady atadzikakambirana nkhani zokhuzana kuti kodi ana pano pa dziko lapansi tiwathandiza bwanji, tiwatukula bwanji pa nkhani za maphunziro komanso technology. Ndi madikhali mozi pano Panyaso Voice Box timve kuti Mr. Bula akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akayimaliza Malawi timati nyo mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Tikupaseni moni a Malawi konse kumene muli, ku tauni ndi kumusi, ku nyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli mayiko akunja kumeneko mulandire moni. Mulungu azikudalisani, azikutetezani, azikupasani mwayi wa ntchito. Malawi pamene wafika munthu umatha kukhala ndi kaufa mnyumba, koma kuti upeze COVID yokagula ndiwo ulibe. Anthu akugona ndi njala kaufa kamjumbo kali mnyumba ku Malawi kuno. Musamanamizidwe anthu amene muli kunja uko. Munthu mnyumba mwana akudwala mnyumba kupita naye ku chipatala mankhwala kulibe. Mwana akudwala kupita naye ku chipatala mankhwala kulibe. Madokotala kumangodikirira kuti anthu abwere awauze kuti kuno bwererani mankhwala kulibe. Adokotala akamanyamuka pa nyumba kupita ku chipatala ukagwira ntchito amakangodikirira anthu kuti akabwera awauze kuti bwererani mankhwala kuno kulibe. Ndi ntchito imene akugwira madokotala kuno ku Malawi. Kupita kuti mwana wadwala ndipite ku private ndalama palibe pathumba, ndalama palibe, ndalama kulibe. Anthu akuvutika kuno muzimvesesa amene muli mayiko akunja ine. Ine ndi Mr. Bula, awandi ma fact no reverse. Amalawi ndili ndi funso ndikufuna mundiyankhe. Funso ili Amalawi mundiyankhe aliyese payikha asizikuguda muchifuwa. Ino Amalawi musizikuguda muchifuwa. Muziko lino tilimo anthu ambiri. Tili ndi mtsogoleri wa ziko apita Mutharika. Ena amati a profesa asapita Mutharika. Mwachidule timangoti apita Mutharika. Ena amati a dadi. Tili ndi wachiwiri amayi Jane Ansah. Tili ndi wachitatu akamuzingeni Chihana. Ku America kukufunika kuti boma la Malawi litumize munthu akayimirire ku America kumeneko kuli zokumana za boma. Boma la Malawi, boma la DPP apita Mutharika akutumiza akazi yawo Gertrude Mutharika kuti akayimirire anthu ku America. Kodi ntchito ya vice president kuno ku Malawi ni ntchito yanji? Kodi ntchito ya wachiwiri kwa wachiwiri ndi ntchito yanji? Amalawi mundiyankhe funso limeneli. Kodi ndiye kuti Malawi tsopano wasanduka wabanja? Pamene paine ndikufuna mundiuze Amalawi mundiuze. Kodi mukagonana mu nyumba mwagonana nyumba mwapanga mwacheza usiku wose mwagwirana. Ndiye kuti basi kenaka mwayamba kumatumizana tsopano iwe pita ku America. Kodi ndiye kuti Malawi uja tsopano mwamutenga mwamuyika kuchipinda tsopano ku bedi. Ine Malawi ndikufuna mundisuke umbuli mundichose umbuli ndiziwe. Ziko ilili lapanga uchisiru ziko ilili. Sizinachitikepo nthawi zonse. Ngati kuli ulendo mtsogolera amayenera anyamule mkazi wake apite naye. Izi ndizovomerezeka. Koma kumtumiza mkazi kuti ndamene akayimirire ziko pomwe ife tinasankha apita Mutharika. Kodi apapa zikukhala bwanji apapa? Ngati apita Mutharika akuona kuti thanzi lawo sili kwalola.
chifukwa anthu ankakuuzani amalawi ankakuuzani anthu chosamva anachiphikira m'masamba munthu wakalamba uyu munthu uyu azakutherani ndalama azingopetani ndalama kuchipatala uyu mukutenga patient kumuyika pa mpando lero ndi izi munthu pang'onong'ono private trip pang'onong'ono private trip kukaononga mabiliyoni ndalama zija zakuoma za malawi lero kuti akazi yanga pitani kayimireni ziko lija sopano lili kuchipita kwapita Mutharika amalawi mwina simukuziwa tikufuna tikuuzeni amayi Gertrude Mutharika akupita ku America kukabisa ndalama ngati andale simukwaziwa ndale ya ku Malawi muziwe ndikusukeni mutu lero mukamamuona Malawi kuti akusauka zifukwa zina zimene Malawi amasaukira ndi izi kuti mwaona mwanamveka ali ndi nyumba ku Dubai nthawi yomwe yagula manyumba 3 ku Dubai chuma kuchikundika maiko aweni maiko ja nkumatukuka ziko lawo nkumasauka kuti mwaona awawa sopano mwaona achisale awawa agula nyumba pa South Africa pompa ku Cape Town agula nyumba yawo kuti mwafufuze awawa mfufuze uyuyu speaker anu awawa speaker anu awawa kuti mwafufuze agula nyumba kwawo ku Maputo awa Malawi akungotisira bwinja kuti Malawi akhalebe bwinja kuno kungotigulira kungogula ndalama za anthu apa ntchito nkugula Amaris Hotel iwowo chuma chawo kukundika kunja atukuka bwanji Malawi ndi anthu ngati awo ndende ufuna ndikuuze na Malawi ulendo umene akupita akazi awo apita Mutharika Gertrude Mutharika akukaunjika ndalama mabanki aku America akukasiya ndalama zimene yaba za Amaris Hotel musanamizidwe kuti Amaris Hotel mtsogoleri sizikumukhuza musanamizidwe a Malawi zikwakhuza zimene ziji sangapange chinthu popanda mtsogoleri kuziwa akanapanga kalekale action ndi chifukwa chake nkhanizi sopano kuti muzionese za Amaris Hotel izi zitengaso zaka 10 kuti zikathe izi paka DPP zatuluka pa mpando nkhani ya Amaris Hotel ilipobe Amalawi mukungolankhula Amalawi timakuuzani kuti andale amene tikwasankha mdziko linolo sangatumikire Malawi nkutukuka tizeru tawo ntaumphawi ntofowoka akumatenga chuma chawo kumakayika maiko aweni lero ndiyiza Amalawi kumuona mwana wa mpezapo wa president pakana kumaendera kumakhala ndi chitetezo kuposa vice president ziko lopusa ziko la uchisiru asilikali kumathamanga ndithu kumamthamangira munthu asilamu kumeneko mpaka na munthu wamowa chidakwa munthu hule uyu tonderayi mpezapo wapita Mutharika ife tikukumbukira akulamulira AMCP anakapha Masomalia okwana 33 anakakwirira kunzimba mlandu wake AMCP anangokwirira pena pake ndi chifukwa yake anthu mziko muno amanena kuti achakwera sayimireso pena mbali ina ife timavesesa chifukwa chakwera pena pake kamzimu kawo kanali ambuye uja woti pakana munthu kupemphera nkugona ndi pemphero ziko ilili amene alamulirapo ziko ilili palibe amene analamulira ziko kuti Malawi asangalale tinene pano mukamanena misewu kulilongwe kuti kuli misewu yabwino kulilongwe amanga achakwera tapitani kunkhota chokani kunkhota kafikeni kusalima misewu kulibe timayenda mmatope koma achakwera kuti anamanga misewu kungomanga kwawo ndiye akamanena kuti awo achokepo pabwere wina pena timazivesesa izi chifukwa tiona mpinga njira kuti achoke pa udindo kuti achoke kundende ya mpinga njira ndi achakwera zoona mukuchulusa munthu amene inuyo amafuna kukupangani chiponga kuti musakhale pa mpando lero mukumuchulusa kundende lero ndiza amayi tisifoni ya mpinga njira akuzuza anthu mdziko lino kwa kumangana ang'ono kwayika kundende 2 years mulandu asana uvere mwana wang'ono kumuyika kundende 2 years atisifoni ya mpinga njira
mulandu wake kungomuyika ku ndende ngati mwana wakupha kuti wapha munthu. Ndi munthu yekhayo amene amakhala pa alimandi paka zaka ziwiri je mwana apha munthu. Koma mwana Kenneth anamsisa sukulu ndi kukakhala ku ndende 2 years. Kumutulusa kuja amafuna sonkhanija ikhale yakachetechete anthu asaziwe muziko. Ndi mwayi kuti Amalawi muziwe muziko lino kuti Trifonia anamponya mwana ku ndende paka 2 years. Pambuyo paka kutulusa statement akunena kuti ineyo ndinamkhululukira. Kodi mmamkhululukira munthu ali manja mwa polisi ali ku ndende paka na 2 years? Maloya, mabungwe, iyi ndi ntchito yanu mugwire nawo Trifonia mpinganjira. Kuziva ndalama muziko Amalawi akufinyika muziko ili. Achakwera kukatulusa zonsezi ndiye kuti ndi chifukwa kuti achakwera nakatulusa ampinganjira ku ndende. Omwe wonso kuti azayimireso kodi Malawi tikufuna atukuke kapena tizingoenda mmatope kuchokera kudwangwa paka kusalima. Amalawi ziko lindiratu tilikonde. Tisamanene zinthu mobwereza kuti ichi ndi choyipa ichi ndi choyipa. Muziko lino apita Mutharika analephera kulamulira bwino 2014 paka 2020. Ndi mmene Amalawi anachita kwachosa pa mpando. Amalawi kwachosa pa mpando chifukwa kuti aphwisira akunongera pa mpando. 2025 mukutenga somwe aja ophwisira pa mpando akhalepo pomwe mukuyembekezera kuti zinthu ziyende. Amalawi ndinu zisiru za anthu. Amalawi ine ndi malakalaka kukuyika ine pa laini ndeni yambe kukwapulani mmodzi. Chifukwa ndinu ankhutukuve anthu osamabwerera ku zinthu zolakwika. Mkazi ukamusiya ndi chigololo ukazambwereraso asapangaso chigololo chifukwa yeye ndokonda kunyekhulira. Azimayi yena amasiya mamuna chifukwa kuti mamuna ndi wachigololo. Amuna yena amafuna kuyenda ndi maliseche m'manja asegula zipi. Mkazi amafika potopa ndi kumusiya ngati mene tinayisira DPP 2019. Kenaka mzimayi akuti ya Ebola yemwe uja wachigololo namkhululukira ifa ndavutika ndi umphawi. Lero ndi izi mamuna uja sifana kungonyekhulira palipose kunyekhulira palipose. Usalire mzimayi, usalire Malawi ndi DPP, usalire ndi Amalise Hotel chifukwa ndi zimene iweyo unkafuna. Anthu wose mavuto wose amene akumana ndi mziko linolo achakwera alipo akuva mavuto wose wakuma kuli zii. Amene akunjoya ndi mwena wampezapo Tonderai. Kunjoya kumene akunjoya Tonderai mziko muno akuposa amaijeni ansa ziko la uchisiru. Asilikali kuposa vice president, asilikali kuposa president, asilikali amene akumulondera Tonderai akuposa amene ankalondera achakwera. Misonkho ya Malawi. Amalawi ndapazolowera. Tombo anaduka njira. Kanthu ndikanga kanaolera pasalu. Kuganiza mobwereza pa chinthu chimene ukulephera umapangisa kuti pakhale bala. Apapa tiona amene angatitukule kuti ziko lino lisinthe lifike uko ndi ndani. Tisamangobwereza zinthu zoti zalephera tizitenge tizike poso. Mawa tizalireso. Achakwera mu udindo wawo mu ulamuliro wawo anasankha nduna zinagwira ntchito 5 years. Osaoneka chomwe achita koma iwowo panopa tikulera pano ali ndi manyumba maiko akunja. Ali ndi manyumba muziko lino. Ali ndi chuma chambirimbiri ife amphawi tikanavutikabe mpaka lero. Then titenge somwe aja achakwera khalani apa. Amalawi ineyo ndimabwera panopa ndimanena kuti ine siwachipani. I wanna tell you this. Ineyo siwandale. Ine ndiwalankhulira Malawi. Mukamava kuwawa ndi pamene ine ndimati ndikugwira ntchito pamenepo. Sinabwere kuzasangalatsa munthu. Koma ndimalira kuti ine ndikamaza mwalira kusogoloko chifukwa ndizamwalira ndikakalamba. Wina afune asafune. Ndiye ndikazamwalira nditakalamba ndizaone ziko lijakana lipompaja. Ndiye ndimafuna ndizatulusa maudi awawa ndili zaka 80 kuti ndinkatero mu 2026 kuti mbuzi izizi msamazibwereze izi. Tinkanena zapita Mutharika
musamubwereze munthu uyuyu palibe chimene angasinthe chifukwa akapita pa udindo iyeyo amalamulira ziko ndi akazi yake. Taonani lero amalawi a Gertrude Mutharika akutumizidwa ku America akayimire Malawi pomwe tili ndi ma vice president awiri. Amayi Jeni Ansah kuti apasidwe mwayi wolamulira ziko ilili atha kulamulira. Tinkawanyoza amayi Joyce Banda kuti sangalamulire ziko munthu wamayi, koma tinaona mmene anasinthira zinthu nthawi yochepa just 2 years. Mbali yawo tikuyisimba yayikulu, anthu ali ndi history, anthu ambiri akusangalalaso pakana pano moyo umene anakhazikisa amayi Joyce Banda azimayi. Koma lero tikupondereza mwana wa munthu, tinamusankha tokha kuti iye tikhale naye tiyende naye ngati a DPP, pano mukumuswaya mukumutaya uko. Amayi Jeni Ansah mulungu ali pa inu 5 years iyi mulamulira ziko ili. Awa ndi maliro awa tili nawo awa ndi maliro ndi ulendo uwu. Uthenga wa imfa ndi matenda mukamaona munthu ma private trip kukayikisa impsyo kubwerako kusakasaka impsyo za anthu muziko kupha anthu kuyikira impsyo ndi ulendo umene 5 years amayi Jeni Ansah alimbani mtima olomponderezedwe malamulo akutetezani muzakhalabe msogoleri chifukwa mbuzi iyi ndi ulendo kutenga ziko la Malawi ngati kulika mnyumba mwake kuchipinda. Tikhala bwanji Malawi atuka bwanji Malawi omutenga kumwika kuchipinda then mukagonana mwamaliza ayiwe mkazi wanga pita ku America. Abambo ino lo mkazi akome kuma mukamaliza valani tsauza valani so Malawi mvaleni Malawi tumikirani Malawi osati iwe akazi yanga polero mwandipasa yabwino mpite ku America. So wona muziko mwana wa mpezapo kumanjoya kuposana amsogoleri litukuka bwanji ziko pakana chitetezo apolisi asilikali kumathamanga asilikali muzikhala anthu openya kumakana zinthu akodi amene akutumikira asilikali kumene kundani mbuzi imene kusogolera asilikali muziko muno ndi ndani amene akungwatuma anthu basi kathamangeni kamulondereni kodi achisale ndi amukhito mutu mwanu zinthu zili bwino chitetezo kumpasa fulu chitetezo kwa tonderai mpezapo kusiya ma vice president. Timaona vice president akwenda ndi security awiri atavala so uniform ya G4 amalawi kuti Malawi atukuke khala nolimba mtima ngati Mr. Bula osabweza maganizo tatopa kumabwereza sogoleri amene mapeto wake ife timaphinjika. Ife tinali pano kulankhula mnthawi ya chakwera pakana 5 years pu lero so tili pano kulankhula mnthawi yapita Mutharika paka 5 years so yose pu amalawi ngati simuva mapeto wake mugwera kupompo. Malawi akusanazika malomo tukuka Malawi akubwerera kumbuyo ndipepese chifodala lankhula bokwiya mothamanga koma wakuva ave osava akhale. Ifeyo tili pano kulankhulira Malawi chilungamo zomati popeza munthu ndi wakwathu popeza ndi mtundu wanga popeza ndi wachipani changa ndi zimene zaononga Malawi koma tilankhule chilungamo pano. Tikamuyika munthu pa udindo azibwera ndi zachilendo azikana manyakanyaka azikana zauchisiru aziteteza chuma cha Malawi azika chitetezo kwa Malawi amalawi aziona kuti ziko lathu likuchoka apa likupita apa ngakhale tikuvutika ndi njala koma abe ziko lathu likukwera. Anthu akuvutika muziko tapita ni mmizi mukaone mmene anakuphunzira school taonani ku Queens tapitani ku Queens mazi avula ikugwa mazi kumalowa muzipinda mmene mwagona odwala mapasheti ndalama zokathira mwana wa mpezapo. Lero ndiza amayi Gertrude Mutharika kunyamula chuma kumapita nacho ku America kuti akachibise kumeneko amalawi ene yake tilidio HRDC masiku amene mwapereka 21 ifeyo it doesn't make sense kwa ife panopa chimene ife tikuchiona zimafunikira kuti nkhani ya Malise Hotelo ikhale yoyamba kuyisolva mziko lino
pamene azikapanga za budget nkhani itatha iyi. Ndipo ineyo ndikupanga support kuti tikapange mavijilu ku parliament kuonesa mkwiyo wathu kuti mpaka nkhani ya Maliso Hotel itatha itafika kumapeto. Budget idusa bwanji, budget ikambirana bwanji parliament za budget pomwe kuli chinkhani cha umbava. Poti amene so tiapase ndalamazi budget ikapanga pasi tiapase matiriyoni ndi anthu omwe amene akuba ndalama za Maliso Hotel. Amalawi suka ndi mutu sogula ni mutu ubongo wanu uziyenda ziko ilili mukasira ndale ndi azikulamulirani inosachitapo kanthu ziko ilili zafika poti latha zero. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact no reverse.